sé neáin an gréine feidir na ddíheadan is seáiliúm, agus seo an tam gan bhliana son an cúd. Tá póca síal acha me seo, agus ha mi dul cúd feriú an drásta. Fuidir tusa seo dhéanamh ag an taith cúteach. Ní sé ha. Ha mi páirte líanamh le úr. Agus, clacha mi pencil seo is an tawla dhéanamh an na mia na fácht. Sin acha dé? Ní sé. Cúda mi an tíal isteach ga de fácht mar seo. Cáiteach mi le úr. Sin acha dé agus. Dáiste mi bec an uisce iad. Fuidir tú seo a chur an núneach gus an fáith solas na gréine thuice, agus tí an cínteach go curú tár uisce an go tríc gus nach tiriimiche. Agus, sna bec an heachcadan a háráin, hiú an neáin an gréine a tá se go fás.